Kinapudno ken biag. Naimbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Colosas Kapitulo 3, versikulo 13 kan 14. Itultuloy ti agananos kan situtulok nga agpipinnakawan, uray no adda pangibatayan ti maysa nga agreklamo maibusor iti sabali. Kas iti situtulok apanang pakawan kada kayo ni Jehova, kas tamot ti aramidan nyo. Nga malaksit kadagitoy abanag, ikawasiyo ti ayat, tadayta ket perpekto asing galot ti panagkaykaysa. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalal, kinapudno ken biag. Adakon bakit? Aragopan ka man. Umadayo ka man. Kandi nakarakupan. Gapot adyak kayat day tapayod mo. Kanayon kalakas ta. Sumangpad ka na barbartak. Siga man bakit? Basit lang matininom ko Anya basit? Kita ang manday talangam. Manday ko. Apay ngagtungpa ka. Gaputasan ka na sumardang. Aba, di ka mabain? Sige lang ti asawa, anak ariwawa iti rabi Isinakan to pa Sige! Agsinatano day tati kayat mo! Sa anak amabutang rubay! Agsinay ka manan, insan Lisa. Anda ka di parikot? Itay ka pailangan ngamin ati matagtagari dita. Wang amin, insan. Nagapaman dagiti dadakkel ko. Iso ka diya, kasta dagiti matam? Wen, naimbag ka pa'y. Saan nga agap-apa dagiti dadakkel mo? Nasingpet kan saan amamartak ni tatang ko, insan. Man nakaawat, kan naurnos mo't iti balay ti inak. Kan kang runani ti amin, patpat ganda ti tunggal maysa. Kasta kumamot dagiti dadakkel ko. Ala, agkararag ka iti Diyos, Lisa. Ikararag mo, asapay lako ma, tagkin naawatanin dagiti dadakkel mo. Nanang, dito'y kayon balay nga agyan, tasya kunti mga sikaso kada kayo. Oray saan, ay nanak ko. Ijayak latan balay damanang mo, Atricia. Saan kayo ang maasikaso iti husto, nanang? Katno dito'y balay pag naadan nyo, maitad amin na kasapulan nyo. Baitad ngagpaiso, dagiti kasapulak, anak ko. Gamjak kayat amasaksyan ti kanayon nyo panagapapa iti asawam. Imbes ang makarilaksak. Ang mga nusyak ti para anawa ka na kayo, no agapa kayo nga gasawa. Ninanang mo. Saan ka di apod no ti bagbagak? Ay, apay, adi kay mabaen. Da kayo lang iti asawam ti kanayon a pagsasaritaan dagiti kakaaruba. Kita mandamanang mo nga gasawa. Agpinpin natag, kan naragsak da. Kang runaan ti amin. No addaman saan da pagkinaawatan. Agpakumbabada iti tunggal maysa. Kat pagsaritaan da na inbag, no anyaman ti parikot da. Lakay, nakitam ka din ni Boyet. Itay ko pa'y asap sa pulon. Simurot kininanang, mapanda ka no iti balay daading mo Carmelita. Apay ka di? Ibaon ko kumamapan gumatang iti sardinas, ta ilaok ko itinatang asidaan tayo inton rabi Bayam, siya kung timapan gumatang. Rumuarak mo't lang inton madamdama. Kastaya, papanam? Mapanak ije enda kumparik Raol. Isublik tayo binulot ko atraktor na. Alaam nga rodjay nakaselofine akamote, ta itad mo kan kwa na. Agnginaw sa ngamin ni bakit na. Aya, ano kayat mo? Sumurot ka kanyak, tasarong karanta ida. Si kalatan timapan, aglaba akpay, nagadun dagiti murang tayo. Sarong karak tulatan inton Sabado. Agsangsangit ka manan insan Lisa. Di mo kunay na nagapamanan dagiti dadakkel mo. Diyak mo ti aramidak, insan.
Maipay namin ngagpaiso aka sa pula. Kanayon matamay matangak ti panagapada. Saan ka nagsangit? Tay kunak idin, agkararag ka iti Diyos. Saan ka mapukawan iti namnama? Masigurado, makaamiris tumatlaang dagiti dadakkel mo. Insan. Di kagdanag insan. Adda kami akakabagyam. Saan da ka baybayan? No kahit mo. Ijay ka pailaang balay maturog. Tapno mailiw-liwag mo na itamarikrik-nam. Ay, nagunod mo tanday tasin na ayo, nanang. masyanak iti kaanak kam anak ko. Limtag manan dagiti matana. Wan nga rod, nanang. Imbag atay na iayo ni Boyet nga agawid iti balay. Kat ita, nakaturogan iti siledyo. Makita ka na banno ka nagsangsangit ni Lisa. No apay mat ngamin akas jay dagiti dadakkel na. Di daman la pinanunot nga adda anak da amang kitkita iti panagapapad ah. Nya may mayat sana dito nga agnaod ni Lisa. Bayan nyo, nanang. Takasaritak to ni ading ko maipanggap iti dayta. Imayak, takayat kayo akasaong agasawa. Ken kang ronaan ti amin. Saan kayo kumaamasak-sakitan iti ibagak? Manang. Apay, di kayo mabain? Da kayo ti pagsasaritaan dagiti kaaruba. Saan lang aday ta? Kanayon ang makita ni Lisa ti panagapayo. Maasyanan ni nanang ken ni Lisa. Gaputa kanayon alumtag ti matana gapu iti kasasangit na. Manang. No kasta kayo mutlang akanayon nga agap-apa. Agsina kayo laangan. Ay, saan amanang? Ay, ayatag lang ti asawa. Uray siyak, manang. Diyak kayat nga agsina kami iti asawak. Kasta ka di ti agin-in na yat. Nupod-numot lang nga agpinpin natag kayo nga agasawa. Agbalbaliw kayon. Panunutan nyo di anak yo. Iso ti mas apektado gapu iti kasta nga aramid yo. Bakit? Nakaluto akon. Umay kayon, tamangan tayon. Kasta ka dilakay. Mabitla ang tayabak da Boyet kanina ng idi salas, tamangan tayon. Sige. Naiimas na ito inlutok. Torta at talong, kan adapay na prito along ganisa. Ni, adapay nakakabil iti plato at pakwan. Nangalaam ka dagita. Inted man ni kumpari Raul. Kasta aya. Kaya nagtimpla ako ni iti kapita, bakit? Ay, agyaman naklakay. Talaga nga ipatpatag na kanya. Katuan isungarod nga inasawa ka. Sika talaga. Mangrabak ka manen. Anya, rabak aya, jay imbaga. Lola, kita amda na ng kantatang mayati kakatawaan da. Kasta talaga ti agpinpin na teg nga agasawa, apo. Kan maragsakan na kiti makitkitak. Kuma kasta maddaan tim Carmelita kan Uncle mo Robert. Wen nga rod, Lola? Kasi ni Lisa mangkitkita iti panagap-apadaan ti kan Uncle? Wen nga rod, apok. Saan da pampanunutan nga adda anak da? Iso asi ka, Boyet. No mga asawa ka, agbalin ka kumaapagwadan nga asawa. Tuladam danan ng kantatag mo. Uray kastoy ti kasasati panagbiag tayo, amarikrigat tayo, basta naragsaklat ta ti pamilya. Ni Lola mat, agad adalak pa ilang. Daytakit din asawa ti bagbagana. Ibagbagak laeng mat, apok. Ngam di kagdanag, Lola. Tanodumtang to ti panawan na panangasawak. Piliyak to tay babae akas kininanang ti kinasingpet na. Ni, apay nagsangsangit ka? Nagapa kayo manen nga agasawa? Manang, agsina kami ni ti asawa. Diyak maanusanan. Pagat atapan nak nga dalalaki. Ano niya? Manang, mabalin ka diya dito kami pailangi ti anak ko. Pangasim, manang. Sige, adabakan ti akwarto. Ijay pailaan ti pagturugan nyo. Agyaman nak, manang.
Asino nga iti agtinulong no saan adata. Mala, mapan kayon ije bakante asile. Agina na kayo. Oh, ating Robert, nakaumay ka man. Uwan manong, taumay ko kumasukunan dagiti aginak. Urayam ida adito'y balay, napanta nagpiknik ije karayan. Intun malumpay lati panagawid da. Agyamanak manong. Imbag kayo pay. Saan kayo nga agap-apay ti asawam? Saan akas kada kaming agasawa? Basit labanag, pagap-apaan min. Ading ko, ti agasawa, agpinnatek ka nagtinulong da. Agpakumbabada iti tunggal maysa. No adaman santa anak kinaawatan, maaladay ta iti nasayata saritaan. Manong. Pudno ti ibagbagak ading ko. Aramidam ti imbagak. Kan makimisa kayo man ngamin, tapno makangag kayo mat iti sasao ti Diyos. Nagmayat a talaga nga imatangan dagiti apok nga aglanglangoy di takarayan. Wan nga rod nanang, kasladala na iliwan unay. Nabayag nga minan, diyan mayan mi ditoy. Iso nga ipapas dan samot ti agay-ayam iti danum. Kasta talaga dagiti ubing. Wan gaya maading ko, nakapagdesisyon ka din. Inyawag itay ni manong mo nga agur-uray di asawam iti balay. Manang. Carmelita, anak, agpinnakawan kayo iti asawam. Kan ornosan nyo addo ati saan nyo anag kinaawatan. Panunutan nyo kumanilisa nga anak yo. Nan. Denggam ti bagbagami kan ka ading ko. Saan ka kumaama sa sair? Tapag sayaatan nyo matlaang ti pampanunutan mi. Bakit? Pangasim. Agawid tayo kuman iti balay. Mailiwak unayin kada kayong agina. Lakay. Pakawanan na kumabakat. Ikarik. Saan ako nga agin inom iti arak? Kan saan kan nga papain? Lakay. Agbalpaliw akon bakat. Katya kon sumbian dagiti aramid ko. Kaya't ko mga akunusan dati santa nagkinaawatan. Napakawan kan lakay. Kan pakawanan nakmat kadagiti nararamid ko. Ikarit. Agbalbaliwak. Kan ikatagtima din nga ugali. Uwan bakat. Agpinakawan ta. Kan saan laday ta. Agbalinta ko man apagwadan. Anaganak iti anak ta. Wan lakay. Nakapalas kayon bakit? Intayon makimisa. Wan lakay. Urayan tapay ni nanang tagpalpalas matlaan. Si Kakay Buyet, ayan mon. Ay, awan ni Boyet. Imbaon ko amapan iti balay da Carmelita. Awisan na daanti na amapan makimisa. Kasta ka di. Mayat na ita. No agigiddan tayo amapan iti simbaan. Wan lakay. Maragsakan lakit din ni nanang amakakita kada ading Carmelita. Akagiddan tayo amapan makimisa. Nakapulos ako. Hintayon makimisa. Hintayon, bakit? Kastigayam ti makimisa. Makapabangar itirik na. Nang runa iti mensahe ni Father. Huwag na ron bakat. Italang anak miris ko. Ti mensahe ni Father. Agbalin anak tibker ti relasyon ti agasawa. Gutom na ako. No anda pa nagtalag. Kan pan nakaawat iti tunggal maysa. Pudno ta ko namlakay. Saan na nga dayta? No adda respeto kan panagpakumbaba ti tunggal maysa. Agbalin anaragsak ti pagtaengan. Huwag bakat. Isu apakawanan na. Kadag iti inararamid ko iti kalabas. Ikarik. Agbalbaliwa ka. Para kada kayo iti anak ta. Uray siyak lakay. Pakawanan nakmat. Kat ikarik. Agbalbaliwak mat. Tapno agnanayon anaragsak ti pamilyata. Huwag bakat. Kat manipod ita. Kanayonan tayon ti makimisa. Uy, naragsak ka ita, Insan Lisa.
Mayati isa, ma'am. Insan. Nagmayat ngamin nga'y matangan dananang kantatang. Apay, anya tinakitam, tauray la dumanon iti lapayag mo tingursiit mo. Nag-sweet ngamin dananang kantatang. Pudno ti kunam, sungbatan ti Diyos dagiti kararag tayo. Winmat ngamin. Kunak na niya itayan ti pakaragsakan. Kunak no na inlove kan. Saan man natila ibagbagam, insan? Raba ko kadilaing na ijay. Kaya tinapatag kita. Saanin nga agap-apa dagiti dadakkel mo. Sabay la ko ma. Tamatagin na yun ang ti kinaragsak ti pamilyayo. Manang Tricia, umay kami man. Ne, umunag kayo, aading ko. Nasapa kayo man nga imay dito balay. Manang, tagigiddan tayo amapan makimisa. Apay, nalipatan nyo ka din a Domingo ita. Ay, wen. Ay, nalipatak matan. Domingo gayam ita. Wen, isong agpalas kayo, taintay makimisa. Kalpasan na, hintay agpasyar ijay mall. Kuha, manang. Agyaman kami, kadagiti pamagbagayo. Gapo kada kayo. Nasayaatan tilinangan mi iti asawak. Ken, naragsakan ti pagtaangan mi. Awan anyaman na. Tinapatag, nasayaat kan natibker ti panaglilinangan nyo. Kang runaan ti amin, saan nyo abaybayan ni Lisa nga anak yo. Husto ka manang. Katgapo iti dayta. Ad-ad na nga impatag ken inayat ko dagiti agamak. Ti ayat, anos, pamakawan, ken panakaawat, kat napatag, para itinasayaat ken naragsak a relasyon ti agasawa. Laglagipon nga adda dagiti anak a makaimatang itilinangan, kat isuda ti ad-adda a maragsakan. Papagayam, ditan ti nagibusan ti maysapay a pakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dala, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Megan Galmote. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.